Nasurok sa nga gasot a residente ag titinulong para iti panakatarimaan ti Batad Rice Terraces ijay ifugaw. Maipaayanda iti ayuda baban iti tupad program ti Dole Cordillera. Ada report ni Marcelo Ligawon ti Philippine Information Agency Cordillera. Manarimaan ti community-based restoration iti paset ti Batad Rice Terraces anadadayon iti panagdalapos ti bagyo nga uwan idi napalabas at tawen. Ti restoration works ket babayen iti tupad program ti Department of Labor and Employment. Sigun iti Dole Cordillera, nasurok sang gasut a residente ti Barangay Batad ti benepisyaryo ti programa. No sa dino, agtrabaho da iti 20 aldaw para iti panagdalus iti communal irrigation systems ken repropping works iti nargay apaset ti Rice Terraces. Pinalakadan mo ni Banawi Mayor Donald Mungolnon dagiti benepisyaryo nga ramiden da ti trabaho da tapno maisubli ti sigud alanga ti maysa kadagiti premier tourist destinations iti Pagilian. That is the reason why lumusabito proposal hidole ya tiliyon tuunan kumbaga ipatrabaho. So ay pinili usually clearing of irrigation. Clearing chanewe ana pathways hulata. Restoration rehabilitation chi Rice Terraces. In behalf of the community of Batad, especially yung mga beneficiaries natin ng tupad, and of course, as I said, the whole community of Batad would like to say thank you very much, ma'am, for bringing this tupad para hindi maumpisahan pero ituloy ang restoration ng ating Batad Rice Terraces. Nagyaman met dagiti benepisyaryo iti tupad. Gapo iti panakipatungpal ti programa ang makatulong iti pagbiyagan da. Ama kote mare jota, pemilyo ka dun te hantupad, tapengon may tamumpangat sin datin original na tamumpangat si padyaw. O tamapot an matpeng, o datamwan mi sadak ito pakuy da niti Bryce. Sakay ko mata dapat ti maitadyo nga pondo pa tapno daytoy ko mga naapektaran nga typhoon uwan ket maisubli ti dati. May palagip ang masarakan iti Barangay Batad. Tinalatak nga amphitheater saved Rice Terraces akaraman iti UNESCO World Heritage listed Rice Terraces iti Pilipinas. Manipod ditoy ifugaw, Marcelo Ligawon ti Philippine Information Agency Cordillera para iti Pagilian.